Happy Republic Day chini loko raida sal Bharat ha kotoni o loko raida salo chini ha ni je samutang thanai rono bilai ke khakaham jeng boroni inspiration nawi chini tiprasa chini tiprani joto loko rok jeng teibu hancha ketongwi chini hano jeng krak khainani bagai chini dokhano kutu karnani bagai chini jatiyo bungtong ni nangnai hai Happy Republic Day.